Athe non ke tangka si nangji latum ke. Longle phelang aphan latum atham de. Tangka aphan. Tangka aphan hungrong. Pok lana pusi neli alangtum aphan pudetlo. Neli pen pok lana. Ai aphan si alangtum hungronglo lapen aning dokronglo. Bonta me khei akesung. Khei longle phelang akevir. Labang ke. Alanglitum si charamdedetlo, thekdamdedetlo pusi neli. Kaita hangkonglo. Lasi sai jokje si neli. Khei virdetji pusi. Laso APHLC ticket neli kachodeng. Neli chodengde pulote lake ilitum dak Dimasa Anglong constituency isivet kedo Karbi ta virklungpo. Jutkokpo ilitum. Pusi neli laso ticket dengloklo. Denglok pen ne varchor pute. Kosonlo itum kemanji. Lalo. La apotsi neli ta khei apharman neli ave. Neli hemsor han chojor chot kadokave ta chini kaita hang konglo. Sitame pini neli kopisi khei kachesong along neli karjapdun nangkok. Neli apharman neli chemathathe. Neli apharman le neli kachematha lapu kali. Nanglitum kadokave aphan. Ilitum alongri longpat aphan. Akachinghon pen joine si Dimasa Anglong. Long 28 do constituency sitame la long 28 pen majok ta thor ahe. Sitame dak pen bang neli thorjokdetlo. Kopima neli khei aphan kachinghon. Neli khei virdet nangpo ajoine si. Neli thor nangkoklo pini. Lasi nanglitum laso adim chinitu. Neli apharman le kachethor kali. Lapen haidetlo tangte ilitum hai rappetlo. Angdeng ahoi lele tik an nanglitum pen klem rappet nang. Pusi neli nanglitum kadokave ta chechaklo. Lapen